гуапэ фызох, Хэку нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Адыгэ ITV-м ди хьэщӏэщ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм къуэдзэ вице-президент, Европэ Черкес щэнхабзэ Хасэхэм я федерасионым и тхьэмадэ нэхъыщхьэ Вэрокъуэ Зати. Пщӏэ зыхуэтщӏ Вэрокъуэ Зати, къеблагъэ. Еблагъэ куэд ухъу, хъеркӏэ деблагъэ. Зэман хэпхыу укъызэреблэгъар ину ди гуапэ хъуащ. Уэ зэрытщӏэщи, хэкуми укъэкӏуэжауэ, укъэкӏуэжауэ жысӏэнщ, сэри нобэхэм мыбы сыщыӏэси, упщӏэ ӏэджэ уэттынущ. Ауэ япэрауэ мыпхуэдэу къезгъэжьэну сыхуейт сэ. Кӏэщӏу уэ уи гъащӏэм тӏэкӏу укъытхутепсэлъыхьам, дэнэ укъыщыхъуар, узыщыпсэуар, узыщыпсэур, уи къалэн, ахэм и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт. Бейазыт, Тхьэразэ къыпхухъу си къуэш мыхуэдэу гулъытэ зэрыпщӏам папщӏэ мы лэжьыгъэр мыхуэдэу адыгэ адыгэ лъэпкъым теухуауэ лэжьыгъэ утыку къызэрибгъэхьэр, мыхэм яужь узэритым папщӏэкӏэ япэкӏэ щэ уэ Тхьэразэ къыпхухъу жызоӏэ, сэ мыбы теухуауэ си гупсысэ жызэбгъэӏэу жызэбгъэӏэну зэман зэрыхэпхам папщӏэкӏэ. Сэ Тыркум Узуняйлэ Мударей къуажэм сыкъыщалъхуащ. Абы илъэс тӏощӏрэ тхурэкӏэ сыщыпсэуа иужь нэмыцэм лэжьакӏуэу сыӏэпхъуащ. Абы лъандэрэ нэмыцэм абыкӏэ Германием. Германием сыщыпсэу апхуэдэси. Илъэс пщыкӏутӏ хъуауэ, илъэс пщыкӏущ хъуауэ хасэм нэхъ яужь ситу, хасэм нэхъ къалэн си пщэ илъу ахуэдурэ ахуэдурэ нобэ дыкъыздэсам дыкъокӏуэр. Сэ Тыркум сыкъыщалъхуа, Тыркум сыкъыщыхъуас, абы иужьынкӏэ нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу Германием сыкӏуас. Сэ сыкъыщалъхуам щыгъуэ, сыкъалъхуа иужьынкӏэ, сэ сыкъыщалъхуа щӏыналъэр сэ си хэку хуэдэу къысщыхъут. Абы иужьынкӏэ нэмыцэм дыкӏуэри, нэмыцэм дыкӏуа иужьынкӏэ сэ си хэкур Сыкъыщалъхуар мыхъуу, сэ си адэшхуэ, си анэшхуэхэр щыпсэуа щӏыналъэр, си хэкур абы щыгъуэщ тэмэму щызэзгъэщӏар. Апщӏондэхункӏэ сэ хэкур сщӏар арат. Гъащӏэр къекӏуэкӏыурэ, псоми щыгъуазэ дыхъурэ, ӏэджэ дымыщӏэр зэдгъэщӏащ. Нэмыцэм щыпсэу адыгэм Зэдгъэщӏар сыт жыпӏэмэ, хэхэс щӏыналъэр зиӏисыр дэ тэмэму зэдгъэщӏащ. Дыкъыщалъхуа щӏыналъэр зы щӏыналъэу, дэ ди хэкужьыр зы щӏыналъэу. Дэ, сэ си гупсысэр жысӏэн хъумэ, Европэм щыӏэ адыгэм хэкум и пщӏэр нэхъ къыгурыӏуэну, нэхъ зыхащӏыкӏыну, хэкур зиӏисыр нэхъ ящӏэну апхуэдэу щытщ. Ар кӏыхьу щӏыжысӏэр сэ хасэм яужь ситщ. Хасэм яужь щиткӏэ къалэну си пщэ илъ жысӏэу апхуэдэукъым яужь сызэритыр. Сэ псэукӏэу сызыхуейр араси, абы яужь ситщ. Лэжьыгъэу нобэ къэсыхункӏэ бизнес яужь ситащ, бизнес Тыркумкӏэ сыт хуэдизу щытми сыкъыщалъхуащ жысӏэри, абыкӏэ щыӏэ си унагъуэ Унагъуэ сыкъызыхэкӏар, къуажэ сыкъызыдэкӏар, абыкӏэ щыӏэ си лъэпкъыр, абы сэбэп сахуэхъунщ жысӏэри бизнес яужь сита щхьэ къызэхъулӏа. Ар къыщызэмыхъулӏэм щыгъуэ нэмыцэмкӏэ згъэзэжри, нэмыцэмкӏэ аргуэру си бизнесыр абы яужь сритащ. Икӏэм икӏэжым илъэсибл хъуауэ хэкумкӏэ срипсэуну Срипсэуфыну зыгуэрэ тӏэкӏу щызэтезухуэн жысӏэри, ар си щхьэм илъу, хэкумкӏэ къэзгъэзэжау, срипсэуну ӏуэхущӏапӏэ тӏэкӏу сиӏэу, апхуэдэу си гъащӏэр къокӏуэ. Тӏэкӏу адэкӏэ-мыдэкӏэ жысӏэурэ зезгъэубгъуа сэ схуэгъэгъу. Упсэу, упсэу, щыгъуазэ зэрыпщӏар ди гуапэщ. Сэ Европэмкӏэ згъэзэнси-тӏэ. Нобэ абы щыӏэ федерацэм уринэхъыжьщ, уритхьэмадэ нэхъыщхьэщ. Иджыблагъэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ евгъэкӏуэкӏар е фызыхущӏэкъур? лъыдгъэкӏуэтэнущ жыпӏэу зи ужь уит ӏуэхухэм щыгъуазэ дыпщӏам. Европэм щыӏэ Адыгэ Хасэм псори дызэхуэса иужьынкӏэ ипэ дыдэ къэтпсэлъыр бзэм теухуауэ, ди анэдэлъхубзэр дгъэпсэуфыным папщӏэкӏэ сыт тщӏэфын, сыт длэжьэфын жытӏэу аращ. Абы укъыблэкӏа иужьынкӏэ, абы ущыӏэуэ къэблэжьэфынур щӏэблэм, щӏалэгъуалэм хабзэм щыгъуазэ зэрытщӏыфыным папщӏэкӏэ лэжьыгъэ ӏуэху утыку къызидгъэхьэн гупсысэ абы яужь дитщ. Абы укъыблэкӏа иужьынкӏэ дэ дызыхуейр Европэм щыӏэ адыгэ лъэпкъыр хэкум къэкӏуэжу, кӏуэжу, хэкум пыщӏауэ зэрыдгъэпсэуфын лэжьыгъэ гупсысэ утыку къитлъхьэн яужь дитщ. Абыкӏэ щыӏэ ди адыгэ лъэпкъым теухуауэ нэмыщӏ зы ӏуэхугъуэи нобэ пщэдей утыку къихьэс Тхьэм жиӏэм, хэкумкӏэ къэзгъэзэжыну хуейхэр. Официалу ахэр нэхъ тыншу мыбы къэкӏуэжыфыным папщӏэкӏи Тхьэм жиӏэм нобэ пщэдей ари утыку къихьэнси къэкӏуэжыну хуитыныгъэ жытӏэн официалу ари лэжьыгъэм хэтщ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ, псоми къыдэхъулӏэну ӏуэхущи, иджырейм ипэ адэ нэхъапэхэм къэхъуа Сурие къэхъукъащӏэхэм нтӏэ абы щыгъуэ зауэ дыдэ екӏуэкӏыу псори къикӏащ, куэдӏи Тыркум щыӏэщ, мыдкӏэ хэкум къэкӏуэжахэр сэри абы щыгъуи хэкум сыщыӏэу а Сурие къикӏыжу хэкум Къэбэрдейм къэзгъэзэжахэм къэзгъэпсэлъат, апхуэдэурэ хэӏущӏыӏу сщӏахэт я ӏуэхур. Иджыблагъэ куэд дэкӏакъым сэ мыбы сщыӏэу мис мы Къэбэрдейм абы щыгъуэ къашэжахэм куэдыфӏ мэхъу унэ зратахэр, зэфтахэрикӏ сэ сщӏэрэ ӏейуэ дытыншщ, дыарэзыщ жаӏэри къэзгъэпсэлъат ахэм ящыщ зыкъомикӏ. Мис мы къуажэхэм я унэ ефтахэм бжэӏупэ хъарзынэ яӏэу хэкӏ ящӏэну сэ сщӏэмыгъуэрэ апхуэдэу дэӏэпыкъуныгъэ дахэщ ар Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Мыдкӏэ Сади хэкум къэдгъэзэжынси, хэкум къэкӏуэжынум, къэкӏуэжам теухуауэ, хэкум ущыпсэунум теухуауэ. Сытхэр къыджыпӏэн абы теухуауэ? Цӏыхухэри нэхъ тегъэгушхуэн, сэ сщӏэрэ. Нэхъ зытет дыдэр уэ жыпӏэм нэхъ къызощтэ. Иджы абы теухуауэ хэкум сэ гурэ псэрэкӏэ сэ захуэу слъагъур, сэ нэкӏэ слъэгъуар жысӏэну сыхуейс. Тыркум сыкъыщалъхуа, Тыркум сыщыпсэуа, Европэм илъэс плӏыщӏым и гъунэгъу мэхъу. Абы сыщопсэу, къэралыгъуэ ӏэджэ слъэгъуащ. Зы цӏыхур щыпсэум дей дэнэкӏэ щыӏэми и псэуныгъэм теухуауэ лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏынущ мащӏэ куэдми, нытӏанэ уздэкӏуэм цӏыхухэм уахыхьэу, цӏыхухэм уаригъусэу уадэпсэун хуейщ. Ахэм ухэплъа иужьынкӏэ сэр хуэдэ зы цӏыху, сэ сыадыгэщ жызыӏэм мы дуней щӏэщыгъуэм щыпсэуну иджыпсту узыхуеплъмэ, жэнэту къэпщтэну хэкум хуэдэу щӏыпӏэ щыӏэу сщӏэ. Сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ еплъ лэжьыгъэ жыпӏэми, лэжьыгъэ щыӏэщ. Мыбыкӏэ сылэжьэнщ жыпӏэмэ, лэжьыгъэ утыку къибгъэхьэфынущ. Мыр мыбыкӏэ щыӏэхэм жаӏэнущ, лэжьыгъэ дгъуэткъым жаӏэнурэ. Ауэ мыбыкӏэ и псэукӏэм теухуауэ утыкум ит къэбгъэсэбэпыфыну ӏуэхумрэ Европэмкӏэ щыӏэмрэ зэхуэдэ. Мыр зэпэпшэк хъуа иужьынкӏэ зым уриуэршэрмэ, абы щыгъуэ тӏэкӏу мы лъэныкъуэр иришэхыу, адрейм уриуэршэрмэ, нэмыцэмкӏэ иришэхыу мэхъу. Генералу уеплъа иужьынкӏэ зы цӏыхум гъащӏэ мыбы щызгъэщӏэн щӏыпӏэ жиӏэмэ, сэ къыхэсхынум хэкуращ. Сэ хуабжьу щытыншщ, Европэмкӏэ сщопсэу, абы иджыпсту а лъэныкъуэри кӏэ иухауэ хуэдэу щыткъым, ауэ дэ иджыпсту ди ӏуэху ди дэлъ псори зытедухуар мы хэкумкӏэ щызэтедгъэувэуэ, мыбыкӏэ иджы нэужьынкӏэ нэхъ тщыпсэуфыну, дэ ди закъуэ мыхъуу, Европэмкӏэ дэ ди гъусэу дэ дыкъэзыщӏэ, дыкъэзыцӏыху ди адыгэ лъэпкъ, ди ныбжьэгъу жэрэгъури, ахэми апхуэдэ къабзэу мыбыкӏэ гулъытэ хуедгъэщӏу. Мыбыкӏэ дыщыпсэуну аращ ди мурадыр. Мыбыкӏэ щыӏэхэм уеплъа иужьынкӏэ сэ нэхъыбэу сыз гулъытэ зыхуэсщӏыр дэ адыгэу дыкъалъхуащ, дэ адыгэу допсэур. Тыркум щыпсэуа, Тыркум диӏа хуитыныгъэр, Европэм дэ адыгэу дыщопсэур, абыкӏэ щыӏи хуитыныгъэхэм уеплъа иужьынкӏэ Хасэм укӏуэрэ, хасэм ущӏэтуэ сыадыгэщ жыпӏэну, хасэм ущӏэтуэ сэ сщӏэрэ уи адыгэ пшынэ, уи адыгэ хабзэ сытыр къебгъэкӏуэкӏын хасэ кӏуэцӏым тыншщ. А уэрамым удэхьэу, цӏыху узыбгъэдыхьэм адыгэбзэкӏэ уепсэлъэфу, сэ сщӏэрэ хабзэм къызищтэм хуэдэу, псэуныгъэм, адыгэ псэуныгъэм къызищтэм хуэдэу уи гъащӏэр епхьэкӏыфыну уэрамым, къалэм, къалэ кӏуэцӏым ахуэдэ Апхуэдэ хуитыныгъэ щыӏэкъым а лъэныкъуэ. Ар здыщыӏэр мы хэкуращ. Мы хэкум узыхуейм хуэдэуэ щӏыбым удэтми, кӏуэцӏым ущӏэтми, хасэм ущыӏэми, дэнкӏэ ущыӏэми, къулыкъу къулыкъу зиӏэхэм дей ущӏыхьэми, жысӏэн, официальнэу зы ӏуэху уиӏэу ебгъэкӏуэкӏми, адыгэбзэр Упсэлъэфымэ, ущыхуей местэм ухуитщ. Ар гъэщӏэгъуэну зыгуэрщ. Зы щӏыпӏэкӏэ уежьарэ, зы цӏыху убгъэдыхьэрэ фӏэхъус епхмэ, зым адыгэбзэ имыщӏэмэ, етӏуанэм, ещанэм, еплӏанэм адыгэбзэ ящӏэр. Мыхэр цӏыхум и гъащӏэм дахагъэу, ӏэфӏу хэтщ. Цӏыхур щӏэлажьэр лӏо, цӏыхур Яужь зэрыт ӏуэхум и дзэ зытрикъузу щӏыхэтыр сыт жыпӏэмэ, къилэжьар ӏэфӏу ишхыжыну аращ. Къэблэжьар ӏэфӏу пшхынумэ, уи бзэкӏэ упсэлъэфу, уи хабзэр зепхьэфу, уадыгэмэ, сыадыгэщ жыпӏэмэ, а адыгагъэр, хьэл-щэныр, ар уи гъусэу къэблэжьар пшхыфын хуейщ. Ар узэмыгъусэ хъуа иужьынкӏэ, уи псэмрэ уи пкъымрэ зэмыгъусэ мэхъур. Псэмрэ уи пкъымрэ зэгъусэну ухуеймэ, упсэуну ухуеймэ, хэкум укъэкӏуэжу хэку дахэм ущыпсэун хуейщ. Абы теухуауэ мыпхуэдэу жыпӏэ хъуну, псалъэм папщӏэ, бзэр цӏыхум къыщӏигъэсэбэпыр езыр хуейуэ, хуэныкъуэу щыт нэужьыкӏэнэщ. Иджы Тыркур дей къапщтэу щытым, тыркубзэм апхуэдизымкӏэ ӏейуэ дызэщӏищтащи, адыгэбзэм хуэмеиж хуэдэу. Иджы ар къызыхэкӏыр псалъэм папщӏэ тыркубзэкӏэ жыпӏэм dil hayatın içindedir. Иджы Тыркум деж нетӏэ уэ къыжыпӏащ хасэхэм дей тӏэкӏу моуэ адыгэбзэ ущыпсалъэми нэгъуэщӏ щаӏэм. Бзэр хэхэсым дей гъащӏэм щыхэткъым бзэр дэ ди бзэр, ауэ хэкум гъащӏэм хэтщ бзэр. Мес, официальнэ щӏыпӏэ укӏуа нэужь жыпӏэу моджей мыкӏуэну сэр дыдэ мис иджыпсту мыбы дыщыӏэщи, мыр дэ тфӏэгъэщӏэгъуэн мэхъу мо хэхэсым щыӏэр. Езбы и бзэкӏэ псалъэ сабий цӏыкӏур тфӏэгъэщӏэгъуэну видео тыдохыр. Нтӏэ сыт зэрыпсэлъэнур мыр ӏэуэ? Езбы и бзэр щыадыгэбзэкӏэ тӏэ адыгэбзэ зэрыпсэлъэн хуейщ. Мыр Тыркум щыӏэм фӏэгъэщӏэгъуэну куэдщ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ щӏалэгъуалэ куэд ӏей хэкумкӏэ къаплъэу, хэкумкӏэ къагъэзэжыну хуейуэ, тӏэ лэжьыгъэ и лъэныкъуэкӏэ, адрей мыдрей зыгуэрхэри пыщӏащ абы, ауэ абы щапхъэ хуэхъуну сэ зыгуэр си щхьэ кърикӏуащ. Мис иджы зы тхьэмахуэ ипэ хэкум сыщыхуэзащ, Истамбул щыпсэууэ, езыри уэчил адвокат щӏалэ гуэр и цӏэр жысӏэнукъым, ди ныбжьэгъуфӏ. Сыт уэ Истамбул хуэдэ щӏыпӏэ къэбгъанэу, апхуэдэу тыншу социал гъащӏэ и лъэныкъуэкӏэ Тыркум зиужьауэ къащохъу, зиужьауэ апхуэдэу жаӏэ. Европэм хуэмыдэм икӏи Истамбул хуэдэ щӏыпӏэ дахэм укъикӏыу хэкум тӏэу укъыщӏэкӏуэжыр-тӏэ. Щыжысӏэм щыгъуэ, сэ жи, сесаӏым жи. Тыркум сесаӏым жи. Сыт уэраӏым къыщалъхуар уимыщӏэу сыт уи адэ сыщалъхуар? Хьэуэ жи. Тырку унагъуэхэм аткӏэ-мыкӏэ апхуэдэу ӏейуэ ныбжьэгъу дызэкӏэлъыкӏуи диӏэм дэ жи. Мыбы сыкъэкӏуэжа нэужьыкӏэнэ жи. Мис мыра сэ сыщыпсэун хуейр жызоӏэ жи. Мис ауэ жыхуэпӏам хуэдэу и бзэмрэ и гумрэ зыщӏыгъу зэрыхъум хуэдэу пщӏэ, и гупсысэмрэ и гумрэ зыщӏыгъу зэрыхъуу ар нэхъ къещтэ. Тӏэ сыт, сыкъэкӏуэжынущ жи, мес пенсэм си хэкӏыгъуэр къэсащи, си хэкум къэзгъэзэжынущ жиӏэри, апхуэдэуи уеплъ мэхъур мыбы, ауэ сэ мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт Зати. Псалъэм папщӏэ, Тыркум нэхъ хуэгъэзауэ си упщӏэр. Цӏыхур. Езы сабийм адыгэбзэ е ибогъащӏэ, е зыгуэру зэхихрэ сытми ирегъащӏэ. И адэ-анэм уоплъри, тыркубзэр фӏы дыдэу имыщӏэрэ пэту тыркубзэкӏэ мыпсэлъэну ӏэмал имыӏэу абы гугъу зригъэхьу щытщ. Мо сабийр сэ ныджы езым сщӏэ тӏэкӏур езгъащӏэу Тыркум ӏэджэмикӏ адыгэбзэ щӏалэгъуалэми нэхъ цӏыкӏухэми езгъащӏэурэ ахуэдэу схьащ. Иужьрей зэманхэм ахуэдэу зы гуп цӏыкӏу сэ си унэм къакӏуэурэ езгъэщӏат адыгэбзэ. Зы пщыкӏуз пщыкӏутӏ хуэдэ зыгуэр хъууэ арат ар. Сытми мо сезоныр къэдухри, илъэсибгъум иту зы хъыджэбз цӏыкӏу унэм щезгъэжьэжым зыкъигъазэри сэ къызэупщӏащ. Зыгуэр сыноупщӏынут, жиӏащ. Къызэупщӏ, тыркубзэкӏэ сыкӏэ зэрызэпсалъэр, ауэ а цӏыкӏум адыгэбзэр моуэ хуиту тхэуэ, дахэ цӏыкӏуу и телаффуз жыхуэтӏэри и диалектри дахэ цӏыкӏуу псалъэу апхуэдэу хъуат. Ныджы жиӏащ, уэ жиӏащ, Бэязыт ходжэм, уэ жиӏащ, мыдэ дыбгъэщӏащ мы адыгэбзэр жиӏащ, ауэ сэ хэт сепсэлъэну жиӏэри. Апхуэдизкӏэ сигъэгупсысащ иджы, уэрамым удыхьэжым, уи унагъуэм удыхьэжым, мо бзэм нэхърэ хуэсакъын хуей адэ-анэр, абы и бзэр ӏурылъу къигъэхъун зэрыхуейр, а гупсысэр абы иӏэу къыщӏэкӏынкъым. Сыт хуэдэ гупсысэ етын хуей цӏыхухэм езыбы я бзэр фӏыуэ ялъагъужын щхьэкӏэ? Цӏыхухэр, псалъэм папщӏэ, фи нэмыс нэхъ лъаеу сэ си бынхэм иджыпсту, ди бынхэм жысӏэнщ, бзэр иджыри къагуроӏуэ. Сэ сащыхуэтхэкӏэ ватсапкӏэ, адыгэбзэкӏэ сотхэр, тыркубзэкӏэ езыбы къысхуатхыж. Цӏыхур бзэм дегъэхьэхын, бзэкӏэ псалъэу, бзэм ирипсалъэу, ар къигъэсэбэпын, абы зэрыхуейр, зэрыхуэныкъуэр дауэ къегъэщӏэн зэрыхуейр? Мыр щхьэж езыбы и лэжьыгъэ хьэмэрэ хасэхэм е цӏыхубэм мы ӏуэхум елэжьхэм сыт фщӏэн хуейр, сыт хуэдэ зыгуэр лэжьын хуейр? Сэ си гупсысэр бзэр лъэпкъым яӏурылъыным папщӏэкӏэ Европэм ущыпсэууэ бзэр пхуэгъэпсэуну, Тыркум ущыпсэуми бзэр пхуэгъэпсэуну. Бзэр бгъэпсэуным папщӏэкӏэ адыгэ лъэпкъыр зэпыщӏауэ псэун хуейщ. Мы хэкум ис адыгэм хэхэсым пыщӏау, зэкӏэлъыкӏуэу, зырыщӏэу, зыдэгуашэу псэуф хъумэ, абы щыгъуэ адыгэбзэр псэунущ. Къэмыкӏуэжыпэми жыпӏэрэ? Къэмыкӏуэжыпэми. Ныджы дунейр цӏыкӏу хъуащ ипэм хуэдэжым. Мыдежым ущысуэ дунейм адрей кӏапэм ӏубохри уопсэлъэфыр. Зэпыщӏа хъун хуейщ, узыцӏыхун хуей. Абы фӏэкӏа гъуэгу иӏэу сщӏэкъым. Курс жыпӏэнс мэгъэ къалъхуамэ, илъэситху нэужьым ахэм зы адыгэбзэ курс ептынси ебгъэщӏэнс, илъэситӏ дэкӏа иужьынкӏэ ящыгъупщэжынс. Дэр-дэру ди щхьэ сыт щхьэ къэдгъэпцӏэжын? Абы гъуэгу иӏэщ сэ си гупсысэмкӏэ хэкум ис адыгэмрэ хэхэсым ис адыгэмрэ. Мы дуней щӏыщӏыӏум тет адыгэ псор зэпыщӏауэ зэрыщӏэу зэрыцӏыхуу хъун хуейщ. Бзэри апхуэдэ къабзэу узыцӏыху хъуа иужьынкӏэ уздэгуэшэфыну ӏэджэ момент уиӏэнущ, ӏэджэ зэман къыпхуихуэнущ. Къыщихуам де зэрыпхузэфӏэкӏым хуэдиз а хабзэри бгъэпсэуным папщӏэ, зепхьэным папщӏэкӏэ абы щыгъуэ утыку къихьэр араси, мыхэм кӏэщӏу жыпӏэнумэ и гъуэгур дэ хэмэ щӏыпӏэ дыкъыщалъхуами, дэ ди хэкужьыр мырас. Дэ хэмэ щӏыпӏэ адыгагъэм яужь дитми, къуэпс зиӏэ адыгагъэр здэщыӏэр ди хэкурас. Мы хэкужьым официалу къыщекӏуэкӏ хуитыныгъэр мы Урыс Федерацэм нэмыщӏ къэралыгъуэ щыӏэ официалу. А официалу къекӏуэкӏ лэжьыгъэр, а официалу зэрыщытыр сэ си гугъэмкӏэ ди адыгагъэм, ди адыгэ лъэпкъым и къэкӏуэным и псэу къысщохъур. Зы лэжьыгъэ утыку ибгъэхьамэ, зы лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏымэ, нобэрей дуней зытетыкӏэм уеплъа иужьынкӏэ официалу и лъакъуэр щӏым теувэн хуейщ. Къэралым къищтэу, хабзэм дэгъуэгурыкӏуэу, цӏыхухэм къащтэу щытын хуейщ. Абы папщӏэ ар здэщыӏэр зы къэмынэ, аргуэр жызори мыраси, ӏэмал зэриӏэкӏэ. зыпыщӏау. Хэкум ис адыгэми хэхэсымкӏэ адыгэр зэрыщыӏэр ипхъыхьау, ар зэрыхэшыпсыхьыр къагурыӏуэу, абыкӏэ щыӏэми мы хэкум щыӏэ ди лъэпкъэгъум я псэукӏэм гъусэ зэрыхуейр, лъэпкъыр зэрызэкъуэтын зэрыхуейр лъэныкъуитӏми ящӏэуэ зыдэгуэшэфын хуейщ. Иджы упсэу гупсысэ дахи къыджепӏащ. Тыркум нэхъыбэ щопсэур, иджы адыгэу дунейм тетам нэхъыбэ дыдэу зыщыпсэур Тыркуращ, псоми зэрытщӏэщи. Щӏалэгъуалэ ди куэдщ. Сэ срогуфӏэ, интернетым мес адыгэбзэкӏэ къатхэр нэхъыбэ мэхъури. Псалъэм папщӏэ, адыгэбзэ зыӏурылъу къыдэкӏуэтея цӏыхум а бзэмкӏэ итхэну, еджэну зи гугъуӏэм, а бзэр зрищӏэм папщӏэ щӏэх дыдэу зригъэщӏэну тхэфынущ, ауэ хуейуэ щытымщ. Мис апхуэдэу щӏалэгъуалэ ӏэджэ университетым къаухауэ сэ си дей къызжаӏэу интернеткӏэ ӏэджэ мис апхуэдэу адыгэбзэ алфавит сэ сщӏэрэ алыфбейр мис ахэр яхуедгъэхьурэ сымылъагъуххауэ куэдӏи езыр-езыру адыгэбзэкӏэ къысхуэтхэу апхуэдэу щӏалэгъуали ди куэдхэщ. Ауэ мыпхуэдэ зы гугъуехьми и гугъу къытхуащӏ щӏалэгъуалэм ущепсалъэкӏэ. Езыбэ абы университетыр къыщиухащ, къишами унагъуэщӏэу щытщ е къимышами сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Хэкум къэкӏуэжын хъуа нэужькӏэ и лэжьыгъэ теухуауэ, езыбэ абы щызригъэщӏа и къалэныр, и лэжьыгъэр апхуэдэ лэжьыгъэм мыбы хэкум сыгъэзэжым щызымыгъуэтым. Е сэ сщӏэ хэкум бгъэзэжын хъуа нэужькӏэ документ теухуауэ куэдӏи гугъуехь дэӏэщ, абы игъэшыну, ауэ къэкӏуэжыну фӏэфӏу. Сэ сщӏэрэ, ахэрикӏ проблемэ хуэдэурэ къагъув, ауэ езыр гурэ псэрэкӏэ хуей нэужьынкӏэрэ а проблемэм щхьэдэхыфынуӏэ. Сыт жыпӏэнт абы теухуауэ? Гупсысэ къабзэкӏэ зы цӏыху гъуэгу къытеувэрэ си хэку сэри сыкӏуэжыну сыхуейщ жиӏа иужьынкӏэ ӏэмал зимыӏэ зыри щыӏэкъым. Мыбы Урыс Федерацэм хабзэ, закон иӏэщ. Къанун. Ахэм ухэплъа иужьынкӏэ ди адыгэ лъэпкъыр мыбы къэкӏуэжуэ ӏэщӏагъэ иӏэмэ, щӏэныгъэ бгъэдэлъымэ, къару иӏэмэ, нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэ гупсысэ къабзэкӏэ сэ мыбы сыкӏуэжыну жиӏа иужьынкӏэ гъуэгу иӏэщ. Мыбы къэкӏуэжуэ еджарэ диплом иӏэмэ, а дипломыр и щхьэусыгъуэу мыбыкӏэ къигъэзэжыфынущ, бизнес иӏэмэ, бизнесым и щхьэусыгъуэкӏэ ахэр псори зэхэтыуэ къигъэзэжыфыным и нэщэнэуэ, ипэ дыдэуэ хэтыр сыт жыпӏэмэ, зэрыадыгэм папщӏэ, Урыс Федерацэм иджыпсту адыгэ лъэпкъыр дэ диаспорэм щыпсэу диаспорик ди лъэпкъэгъу жери официалу хабзэкӏэ къещтэр. Иджы мыр жыпӏа иужьынкӏэ цӏыху псом занщӏэуэ нэмыщӏу къагурыӏуэнри хэтщ. Мыхуэдэ зыгуэр зы къэралыгъуэ утыкум закону кърилъхьа иужьынкӏэ абы а законым зиубгъууэ ӏэджэ мыс диӏэхэс къыпыщӏауэ. Узыхуэныкъуэр, ар утыку къиплъхьэну, уи ӏэ къэпӏэту, сэ Урыс Федерацэм си адэшхуэр къыщалъхуат, Чарым и зэманым, Советым и зэманым, мурат мурат жыпӏэкӏэ мыхъуу, официал жыхуэтӏэр дымыувыӏэу, ар тхыгъэуэ утыку къиплъхьэфу, ар къапщтэуэ Урыс Федерацэм укӏуэуэ мыращ жыпӏа иужьынкӏэ, мыбыкӏэ Мы ӏуэхум теухуауэ хьэуэ жаӏэу зыри хэткъым. Абы укъыблэкӏа иужьын адыгэм теухуауэ адыгэм и историер официал жыхуэтӏэр араси, ар зы лъэныкъуэкӏэ бгъэза иужьынкӏэ хэти ирехъу Урыс Федерацэм нобэ закон иӏэс. Диплом иӏэмэ, абы папщӏэ лъэпкъэгъуу къищтэнуэ мыбы къегъэкӏуэф, къокӏуэф, лъэпкъэгъу паспорт къыдахыф. Ауэ мыбы зэман иӏэхэс. А зэманыр сыт ипэ дыдэ къыщыкӏуам дей кърахыу мэ жаӏэу къуат. Нтӏэ. Мазих ущыӏэн хуейс, мазищ ущыӏэн хуейс. Уи псэукӏэр, уи хьэл-щэныр къэбгъэлъэгъуа иужьынкӏэ къуамыту апхуэдэ зыгуэрэ щыӏэкъым. Лъэпкъэгъу паспортым теухуа иужьынкӏэ Мы Урыс Федерацэм хуэдэу лъэпкъэгъу паспорт тыншу къозытыф къэралыгъуэ сэ сыхуэза. Сэ нэмыцэм сыщыӏэс. Нэмыцэм паспорт, лъэпкъэгъу паспорт зэратыр фӏы дыдэу сощӏэ. Тыркум, Тыркум щыпсэухэм Тыркум паспорт зэратыр езым ящӏэнкъым. Хамэ къэрал уикӏыу Тыркум лъэпкъэгъу паспорт къеӏыпхын хъумэ, абы къыппаубыдам уеплъа иужьынкӏэ зыхуэбгъадэмэ, мы Урыс Федерацэм къызыуитым хуэдэу тыншу зыми къуиткъым. Нэмыцэм укӏуа иужьынкӏэ уи дипломым еплъынс, уи лэжьыгъэм еплъынс, уи ӏуэхум еплъынс, ахъшэ къэблэжьыфрэ къэблэжьыфу щӏэбдза иужьынкӏэ илъэситхукӏэ ахъшэ къэблэжьынси, абдей минус уимыӏэмэ, абы щыгъуэс. Мыбы укъэкӏуа иужьынкӏэ уи лэжьыгъэми адрейми мыдрейми емыплъу диплом сиӏэс, щӏэныгъэ сиӏэс жыпӏа иужьынкӏэ мазищкӏэ езыр дэӏэпыкъуэгъу къыпхуэхъуу, ӏуэхум теухуауэ, псэуныгъэм теухуауэ ахуэдэу уожьэри, илъэс илъэситӏым и кӏуэцӏым лъэпкъэгъу паспортыр къуатыр. Нтӏэ, уэ зэрыжыпӏэмкӏэ, нэхъыбэу сызыщыгъуазэр Тыркумкӏэ къыщекӏуэкӏращ сэри мыпхуэдэ псалъэмакъ цӏыху куэдми и фӏэщ ящӏауэ щыӏэщ. Уей, умыкӏуэжыф, Урысейм укӏуэжын папщӏэ, уи хэкум бгъэзэжын папщӏэ, мохуэдэу, мохуэдэу, мохуэдэу къытпаубыдар гугъу ӏейщ, гъэзэщӏэгъуейщ, къытхумей къикӏыу куэд ӏей щыӏэщ. Уэ зэрыжыпӏэмкӏэ, апхуэдэ зыгуэр щхьэгъэпцӏэжу аращ нтӏэ ар. Мес ауэрэ щапхъэу къэпхьа сэри къытезгъэзэжынси, нэмыцэм и цӏыху ухъуну, vatandaş, гражданин, ухъуну, бгъэзэжыну ухуежьэнур абы къыппаубыд езыби я хабзэмрэ Тырку Республикэм къыппиубыд, Тыркум и цӏыху сыхъунущ жыпӏэнур къыппиубыдым елъытауэ, мыбы ейр нэхъ тынш бо, нэхъ тыншу къэбгъэзэжыфынущ. Ара? Нтӏэ. Тэмэму къызгурыӏуауэ щытым. Ар дыдэщ. Ар куэд и уасэщ, арауэ. Мыбдей дыщысуи дыадыгэнущ, адыгэу дыкъэнэжынущ жиӏэм, мис иджы къекӏуэкӏ ар Тыркум псалъэм папщӏэ нетӏрейм тӏэкӏу тедгъэзэжа хуэдэу мэхъур, ауэ зыгуэрхэм я гур дымыкъутэн папщӏэ тӏэкӏунитӏэ дытепсэлъыхьым нэхъ къызощтэ. Мес иджы еджапӏэхэм, школхэм жытӏынс дерс тӏэкӏу щрату щытщ, тӏэкӏу нэпцӏ хуэдэу щыту щытымикӏ, зыгуэр тӏэкӏухэр зрагъащӏэ. Класс къызэӏуаха нэужь. Къинэмыщӏауэ, мис мы anaokulu жаӏэ, мис мыбы садик жыхуаӏэу щыӏэхэм, сабий цӏыкӏухэр нэхъ зыщеджэу. Мис ахуэдэу Тыркум ахуэдэ зыгуэрхэри ӏуахыну ахэм иужь итащ. Мыхэри сэбэп хъуну къысщохъур сэ, дауэ къыпщыхъурэ? Нтӏэ, ӏэмал имыӏэу сэбэп хъунущ ар. Садикыр псом япэ бзэм теухуауэ Ар нэхъ сэбэп къытхуэхъунухэм ящыщщ. Щыцӏыкӏунитӏэм де а бзэр къищтэжыным папщӏэ ара? Анэдэлъхубзэ и цӏэм ар утыку кърегъэхьэри, садикым сабийр къыщалъхуам анэдэлъхубзэкӏэ абдежым псалъэу щӏидза иужьынкӏэ абы и гъащӏэр нэхъ тынш хъунущ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм анэдэлъхубзэр къэзыгъэсэбэпыфым, ар зыщӏэфым, ар зезыхьэфым и акъылыр нэхъ ӏущу зрихьэфу, нэхъ тыншуэ мэхъур. Мыр жызыӏэр а бзэм и щӏэныгъэкӏэ лэжьыгъэ зиӏэ профессорхэр. Аращ жызыӏэр, анэдэлъхубзэр. Апхуэдэу къежьэн хуейщ. Ди адыгэ лъэпкъым сыт хуэдэуи жраӏэ, адыгэбзэ тхузэфӏэкӏакъым, тхуэщӏакъым жаӏэмэ, ар сытым дей Сабийм и дейкӏэ зы минусу хуэтему ахуэдэс. Абы хуэсакъын хуейщ. Анэдэлъхубзэр зримыхьэми, садикым анэдэлъхубзэр зригъэщӏа хъуа иужьынкӏэ, абы и и акъылыр зэрызрихьэнум теухуауэ сэбэп хуэхъунущ. Мыбыкӏэ Хэкумкӏэи, Тыркумкӏэи, дэнкӏэ щыӏэми, гъэщӏэгъуэну зыгуэрщ садикыр ӏэмал имыӏэуэ адыгэбзэкӏэ щызагъэщӏэну. Садик жыхуэтӏэр Тыркумкӏэ нэхъ къагурыӏуэн щхьэкӏэ жысӏэну аращ. Kreş, anaokul жыхуэтӏэр Тыркум къыщекӏуэкӏхэращ, аращ цӏыкӏунитӏэм еджапӏэм ипэ къихуэу сэ абы мыбы щыӏэхэмикӏ сыкӏуащ икӏи махуитӏ-щы фӏэкӏа нэхъ хъуакъым апхуэдэу. Цӏыкӏунитӏэхэм, хъуэу цӏыкӏу дыдэхэм псоми адыгэбзэм нэхърэ нэхъ хуэшэрыуэу, ахэм лэжьыгъэ гуэрхэри ирагъащӏэу, мис апхуэдэу ягъасэу, ирагъашхэу, щыхэлъуи сэ сщӏэрэ апхуэдэу щыӏэси, мыхэр пэж дыдэу сэрикӏ апхуэдэу къытщхьэпэну къысщохъур. Упсэу, абы теухуауэ сыт къыджепӏэн ди нэтын еплъхэм яхуэгъэзауэ псалъэ гуэр жыпӏам си гуапэт. Баязет, Тхьэразэ къыпхухъу, япэкӏыщӏэ уэ сыпхуэарэзыс. Мыбы къыткӏэлъыплъа цӏыху псоми фӏэхъус гуапэ ядох. Тхьэразэ къахухъу, дэ адыгэ лъэпкъыр мы хэкужьым пыщӏауэ хэку зэрыдиӏэр псоми ящӏэу, яцӏыхуу, дызыхуэарэзыу, дыздыщыӏэ къэралыгъуэ псоми дадэгъуэгурыкӏуэу, мыхъумыщӏэ димыӏэу, гузэвэгъуэ димыӏэу, гузэвэгъуэ тхэмыту мис дунейр къызэрекӏуэкӏыр долъагъури, апхуэдэ мыхъумыщӏэ димыӏэу, блэкӏам дегупсысрэ ди акъылыр къэкӏуэным хуэдгъэхьэзыру, ди къарури къэкӏуэным папщӏэкӏэ утыку къитлъхьэуэ, лъэпкъыр фӏым хуэтшэну яужь дитыну Тхьэм насып тхуищӏ. Мы хэкужьыр сэ зэрыслъагъум хуэдэу псоми адыгэ лъэпкъым ялъагъуну Тхьэм насып яхуищӏ. Сэ гурэ псэрэкӏэ жызоӏэ. Нобэ, нобэкӏыщӏэ фыкъакӏуэ, пщэдей гувэнс, пщэдей дэкӏым мыбы укъэкӏуэнур нэхъри нэхъ гугъу хъунс, дунейм и къекӏуэкӏыкӏэм теухуауэ жызоӏэ ар. Мыбыкӏэ нэхъ гугъурэ ахьынщ жызоӏэу къизгъэкӏыу араӏым, ауэ нобэ тыншщ мыбы къэбгъэзэнур, мыбы ущыӏэнури, Тхьэм псоми насып яхуищӏ, Тхьэразэ къахухъу. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Сэ ди нэтын еплъхэм, къыдэплъахэм фигу къэзгъэкӏыжынущ. Адыгэ ITV-м ди хьэщӏащ дэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм япэ и къуэдзэ, вице-президент, Европэ Адыгэ Черкес Щэнхабзэ Хасэхэм и Федерасионым и тхьэмадэ нэхъыщхьэ Вэрокъуэ Зати. Пщӏэ зыхуэтщӏ Вэрокъуэ Зати зэман хепхыу ди нэтыным къызэрихьэлӏар ди гуапэ дыдэ хъуащ. Иджыри зэ фӏыщӏэ гуапэ пхузощӏ, ди нэтын еплъхэм зыхуэзгъэзэнщ. Абдеж сэлам зэтхыжынщ, ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Фӏыкӏэ дызэхузэ, узыншэ фыхъу.